Раҫҫей манӑн истори проект ҫӗршыв президенчӗ Владимир Путин сӗннипе темиҫе ҫул каялла Мускавра йӗркеленнӗ. Патшалӑх кун-ҫулӗпе паллаштаракан интерактивлӑ курав халӗ ытти пысӑк хуласене те ҫитнӗ. Пире чи ҫывӑххи Хусан хулинче. Канмалли кунсенче Шупашкарти шкул ачисен пысӑк ушкӑнӗ унта ҫитсе курчӗ. Вӗсемпе пӗрле эпир те ҫула тухрӑмӑр. Иртнине пӗлмесӗр пуласлӑха ҫул хываймӑн тесе ахаль каламан. Куравра патшалӑх аталаннӑ тапхӑрсене йӗрлеме, Раҫҫей ертӳҫисен пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма пулать. Тутар Республикинче проекта регион историне хушса ҫак тӑрӑхсенче пулса иртнӗ пулӑмсемпе кӑтартса анлӑлатнӑ. Кунта экспонатсем ҫук. Ҫӗнӗ музей комплексӗнче ҫӗнӗ технологисемпе ҫеҫ усӑ кураҫҫӗ. Проекторсем, кинозал, виҫӗ виҫеллӗ кино курмалли хатӗрсем, интерактивлӑ хӑмасем. Ҫӗнӗ хатӗрсем ачасене, студентсене, аслисене те историе тарӑнрах пӗлме май парӗҫ. Кӗнеке вулама юратмансене те илӗртӗҫ. Мӗнле те пулин экспонат интереслентерчӗ пулсан ун патне пымалла та пӗрре пуссан тӗплӗнрех пӗлме май пур. Мана курав тӑрӑх ертсе ҫӳрекен ҫын кӑмӑла кайрӗ. Вӑл питӗ интереслӗ каласа кӑтартрӗ. Ыйтусем ҫуралчӗҫ пулсан тӳрех хурав пама тӑрӑшрӗ. Эпӗ историне питӗ юрататӑп, ҫавӑнпа та ҫакнашкал куравсене ҫӳреме мана килӗшет. Пӗрремӗш Петӗр патша реформисем, тӗрлӗ тапхӑрти вӑрҫӑ саманчӗсем, тытӑҫу вӑхӑчӗсем паян пысӑк экран ҫине тухаҫҫӗ. Салтаксен тумтирне, кӑралне, усӑ курнӑ хӗҫ-пӑшалне ун чухнехи карапсемпе ытти ҫулҫӳрев хатӗрӗсене пӗрре пӳрнепе пуссанах курма пулать. Ман шутпа ҫамрӑксене ҫӗнӗ технологисемпе илӗртмелле. Эпир халь куравсене ҫӳреме юратсах каймастпӑр. Кунта мана ытларах интерактивлӑ кӗнекесем кӑмӑла кайрӗҫ. Вӗсене тума та питӗ йывӑр пулнӑ пуль тетӗп. Раҫҫей манӑн истори куравра пин ҫулхи истори сӑнланнӑ. Ӑна чӑн малтанах ҫитӗнекен ӑрӑва пулни-иртнипе интереслентерес тӗллевпе хатӗрленӗ. Ҫамрӑксем историе ӑса хывсан Раҫҫей пуласлӑхӗ пачах та иккӗлентермест, теҫҫӗ курав йӗркелекенсем. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Леонтьева, Сергей Адушкин.